Prezidente Tribunál Rekursu deklara tempu ona estabelese Tribunál Supremu iha Timor-Leste. Segunda ne'e, Tribunál Rekursu realiza semináriu nasionál ida ne'ebé partisipa husi reprezentante órgaun soberanu sira, estudante sira no entidade sira seluk, hodi ko'alia kona-ba dezafiu no perspetiva instalasaun Tribunál Supremu da Justisa nian iha Timor-Leste. Prezidente Tribunál Rekursu hateten, tempu ona no nesesidade ona atu instala Tribunál Supremu, tanba hakerek ona iha Konstituisaun RDTL, nune'e povu bele hetan justisa ne'ebé di'ak no justu. Natene ohin ha'u temi, tribunál sá órgaun soberanu ne'ebé atu administra justisa hodi povu nian. Signifika katak tribunál ne'e tenke ser servisu ba públiku, tribunál tenke ser fó satisfás ba povu, tribunál tenke ser servisu labele partidária. Tanba ne'e mak ita tenke halo lalais Supremu ne'e para lori ema sira ne'ebé buka justisa, bele hetan justisa ne'e, tanba se lae, ema bele kritika tribunál la justu, tribunál justu, tanba ita-nia, imi rona rasik katak ita-nia Supremu seidauk iha. Entaun, karik ema ko'alia la justu, bele akontese tanba, mas kalau ita halo lalais grau tolu ne'e mosu ona, ha'u hanoin ita-nia justisa la'o di'ak. Carmona informa dezafiu sira kona-ba instalasaun Tribunál Supremu durante ne'e maka komisaun ne'ebé forma ho objetivu atu halo selesaun no instalasaun Tribunál Supremu ne'e la'o ladún di'ak. Dezafiu substansiál maka to'o oras ne'e ita seidauk harii Supremu ne'e. Maibé Konstituisaun dehan tiha. Dezafiu seluk, ita iha tiha lei, maibé ita lei organizasaun iha, mas ita la halo. Iha ne'ebá nia ko'alia presupostu ka elementu sira ne'ebé ita atu halo, ka ita atu forma, tanba iha ne'ebá temi komisaun de instalasaun i komisaun selesaun i instalasaun. Entaun, komisaun ne'e iha tiha prezidente hili ida, parlamentu hili rua, depois sira sei hili júri para sira atu halo rekrutamentu ba, halo selesaun ba dokumentu, ba sira-ne'e. La la'o. Entaun, ne'e mós tama hotu dezafiu. Iha tiha lei, maibé la halo. Instalasaun Tribunál Supremu Timor-Leste nian sai ona prioridade polítika durante nia mandatu Prezidente Tribunál Rekursu, tanba ne'e sei halo esforsu no koopera ho entidade sira hodi bele instala Tribunál Supremu ne'e. Agostinho da Costa, Jacinto Fuca, GMN.